Ia fifia lava to e whawhailo ia tu isi o tātou wā tunu i le amatanga o le nei vai aso. Ai alo mai i se tasi le nei o whaopoponga wa tātou tala mai Samoa, mai le tau tua le loa pei mo le nei aso ngafua. Ono mati lua afe lua sifuru ma le tolu. Ia tātou tala to mua. Sa fesilingia le tai o le itua ngai atu le epa doctor sa ilele malia le ngoi. E tu sa ai ma le li poti ale whare tupe ale lalulangi, o Samoa le atunu o le Pasifika, e pito e sili ona tuai ona toe si itia lona tamau ainga. Ai si itia ilunga le taunga tau le soifuanga. O le neili poti o loo whailo ai le vave ona toe si itia o le tamau ainga o le tele o atunu o le Pasifika. Talu mai le mai ai o le COVID-19 fulmaleiva. O Samoa, e se fulu lua pasene ua si itia ilunga le tau o le soifuanga. O le matua i mawarunga lava pe a wha atusa tusa atu ini isi o atunu o le Pasifika. Sa whailoa e tui la epa, e fiu lava e alo alfai, e tautala mai lava fuai numera, o le ai o se tātou wa alele, e lau mai ai tu wisi, le aini ngā luenga o whaia, e pei o le whaata noa i a lawa, e ngā iai uma kampani, ma maua ai ngā luenga tangata. Sau noa tui la epa, ua manuia fiti i le tele o tu wisi e lau watu, e ala tau wa alele, e whapena foi rarotonga, i le lau watu i ai, o tu wisi e le ea New Zealand. Ua whaamaunia le ai o ni tu wisi e tawhawhau mai i Samoa. I le ai o nisi i whale tari malo, whaapema matawhanga sa maasani o na tumutumu wai mō ta elenga. Pau tu wisi o loo malanga mai i Samoa, o tangata Samoa lava o loo malanga mai i whaalavelave. Sau notu la epa, wata tau i le malo o na toyo e sa ili mai se waalele, a ele o le nofo ai lava. I tala mai au se talia, ua lipotia mai ilunga upenga ta whailangi se tina tala fou, ilo na tango lea tuu se vape i le ngutu o lana tama pepe. Molo si la fia o le vape o se sika leti whaona po nei. Ua whailoa le sala mo o le tina o le pepe, e se furuta si maa sina le matua, ila na mea sa whai, sa ia whailoa foi, e nā te le iloa sa pu ina umana ngai ngoinga sa whai ila na pepe. O le nei tina mai niu sa wele se i au se talia, sa maua uma i le ata sa pue, le ata e a umimiti e lana pepe le vape. I le ata o loo whaalongo ina i fo i le vesili o le tina i le pepe, pe mana o e whaata i tai ona me miti le vape. Ai le itu uina i lona ngutu. Sa tali e i la tau ina ua tali le pepe, mai le o ona o le asu o le vape. Sa whailoa i le tina o le pepe e se fulu ono tausanga le matua. O le matua i whaavale valea o le la tau mea ma li e sa whai. Sa ia whaapea mai foi, ana i loa ana te le whaia lea mea, ma e lea i foi se anganga ia te ia e whaao, se leanga i lana pepe, o ia e alofa i lana pepe. Ua whailoa le whai tio tangata i le neti na i lana mea sa whai. Peitai, ua whailoa e leo, e le aise molianga o whaia i le neti na. Ma tātou tala whai u, o i unga o ta alonga o supalaka pi i le whai unga o le vaiaso a li imata maitai i New Zealand. I le taalonga ata maitai i le va o le Chiefs ma le Blues. Sa whapena ona manu malo i le Chief i ai 5 i le tolu se fulu ma le tolu o le Blues. I le taalonga i le va o le Hurricanes ma le Matatu mai Christchurch. Manu malo o le Hurricanes i ai 2 ma le 5 i le 2 ma le fa le Matatu. I taalonga a lii, whailoa mai ai le taalonga i le va o le Crusaders ma le Highlanders. Na whapenao na manu malo ai le au le Crusaders i ai 5 ma le lua, i le 10 ma le 5 le au le Crusaders. I le taalonga i le vao le Hurricanes ma le Rebels, na manu malo ai le Hurricanes i ai 10 ma le 5 i le 10 ma le 10 le Rebels. I le taalonga ai le au le Chiefs, ma le Moana Pasifika, manu malo le Chief i ai 5 ma le lua i le 2 ma le 5 le Moana Pasifika. I le taalonga le au le Waratahs ma le Fijian Dura, whapenao na malo ai le au le Waratahs i ai 5 ma le 1 i le 10 ma le Fiji ale au le Fijian. I le taalonga i le va le Brumbies ma le Auckland Blues, na manu malo i le Brumbies i ai 2 ma le 5 i le 2 o le Blues. I le taalonga i le au le va le Reds ma le Western Force, na whapena o na fasi whaamoamo ai le Reds, i le au le Western Force i ai 7 ma le tasi i le 2 ale Western Force. Ia e whahiu atu fo ia tātou pō le tini o le nei aso. Inisi o tonga o saunoanga mai le afionga i le taitai o le itu o loa ngai ale malo.
le sunga ya tuila epa doctor sa ilele maliele ngoi. E koe ngā pakula, te whai mai loa le, e a koe inga mo. Se o mahoi koe si whai kupe ngā kupe. Si le ngā wale o mai. Ana pa wale mele wa kangia mai ai. Le wha me vexio ka ko malo. Ni kanaka. Al kulanga lava i au. Wha solonga mai ngā malo. O malo ngi e ngau e kangaka kakalo. Mea vea le lako malo. Wha vai le kua. O se malo e kule mai on kai ka e le fai me fa piko lua o se malo e kule mai on kai kai ko solo mu e fa ka koma kula fo mo le ngofo le ai a ka solo mu fo i kai on ola ko o se malo e le kom su kau ile leama o kaya la umangi whawai ia kula whongole wa mionga le umale whai mo whapelkamia o vexu o vituti wa winga le uma o le tangata e whai. E alua. E me whai ngā pepe uma o winga le. Ai kasi ale me le whai ngā pe. Au uma e me uma. O le alofa. Kasi a. Ma o le alofa la. E whai ngā fie meo. Ala o winga. O le alofa. E le kofase. O le alofa e le kalpeo. O le alofa e le kaumasui. O le alofa e le kulikuri fai puro al palme. O le alofa e le ngomo makau kukuri leo e su e maise mea e mori ai lo usua kaka. Mea ngai ngo o le alofa. Lesa uma e kusia pau. E kare sia koronetu. E whako ki manga o kau a kua mare. Men maka o puma foi o kua. Lo fio ka kasi ave si de wanga loa. Se melo smart vita vale sa elo fio ngari vai kai mina no fai. Ola mo ka o fia ele. Le official Faton, pour le faton, nous y allons quoi faire, on va faire pour le qui est le PC. La faton est official faton. O que le ngau le osolu. La kungalva. E wa mamai me le pawa. E kau ngau kilo makal ile fa mai nga malama. Me ngalo mai ko ngai official. Wa esel mela wa. Kau nga fuku nga mo mele ole ya mal malama le. Mo mele ele mal malama teknologi. Kau nga mal malama le o mal malama le teknologi. Mo staki le le kulanga o le kulanga o la ko a fo i fo mau i tisi o nge no fale komu le masalo ma sinka mai mea e o se fa o lo samo agora fo ko lola e ole a fo el combine e fo ko fai o en quale ma se mal malamba che lo tecnologia lo fa ma mela le i le reculita va ai le culava le o fa scala le un cafcala le un canal poco
Ako mangkua le ma ufa ia. Sa kong fa ngala la ko malos. E fuafua ai le mele ngo so il malo. Fa ngale le avo il malosi vo le soka inga kau sakelik. E kong ka koe avo koe a fia I whangau o ngo sakelik e le pulea ka koe pulea kampani. E me whai ala ma ku umea ka lea ka umarangi o laka. Ai sa lokal ka mai kia runga e sa whamkara. Leo lae o kasi lea melea e whai mkangarua nga ma pokalani. Lae e whai mamai lako. E kaka lae e ato e leo mamala marikala lea. E whai ngofia ka kasi se. A ke whai mamau kua. E le ano le ano ai. E whai le mesa. E le whai ngara pokalani o le mele whai apuai. A umara pokalani o hale. Nga whora ka mai te mamu. Makusao sana ia makau purunga ini. Ela wo sakeriki. Maka yala. Maka yala ya kala ele o mai la ko kaf. La maolea magol me kia sa urunga I sakeriki. Kalwai le fa nga ngi me ka ka. Ko ele se ava mo fa mai ka ko me. Mela le nga mamla o fa ko inga fo le fa ko. A fai ko ke mga ai finga o mele ele ko ngofo ma avele kon kala ke I le uri ia ko fo kala fo o ven milio mai kala fo o lima se la wa fe kala fo le si pala ko tomal malo a fai ko ke mga ai finga o mele na wala wa kula ka ko kala ko ai fa lo ko le ko o me ni fe si ya mera le o kala ma I respecta ko kuranga Uko kulanga e a vo fel ko ngaruanga malame ko. Ya, kaja kurma. Ia o le nasi o toʻatonga I mea o tutupu I so tātou wa tunu mawhawhua tu mo lo si la fia. Mai le tau tua le loa pei sa mo. Whaafetai tele le mafuta mai. Whaasoifua ia.